Asa unang adong na mambuat tumpalni. Endehon hamu ma hamuliaon ni Debata, puji hamu ma goarna, palendes hamu ma dalan di Ibana, na marhureta di halongangan, Jahowa do goarna. Marolopolop ma hamu jala marlas ni roha, ale boru Sion. Ai ida ma nunga ro Ahu na Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Gok las ni roha dohot pujipujian ma husombahon hami tu adopanMu na badia ale Tuhan. Hupakilalahon hami do denggan ni basaMu na hujalo hami di bagasan sadari on. Damang dainang na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Hata ni Debata na gabe ojahan di parpunguanta di bagasan borngin on. Dienet sian Psalmen 23, mamungka ma sian ayat 1 ro di ayat 6, songon on ma didok disi. Ende sian si Daud. Jahowa do siparmahan ahu, ndang tagamon hurangan ahu. Dipatongon do ahu tu jampalan angka na lomak. Ditogutogu do ahu di lambung aek hasonangan. Dipasabam do rohangku, ditogu do ahu di dalan hatigoran ala ni goarna i. Ai nang pe mardalan ahu di rura linggoman ni hamatean, ndang huhabiari parmaraan. Ai Ho do mandongani ahu, tungkotMu dohot batakiM mangapuli ahu. Ho do manutup meja di jolongku maradophon angka musungku. Dimiahi Ho do ulungku, suksuk do panginumanki. Tongon tahe, denggan basa dohot asi ni roha mangihutihut ahu saleleng ahu mangolu, jala dung mulak ahu, masuhangku ma bagas ni Jahowa saleleng ni lelengna. I ma sahatna. Sebelum tangiang pangondianon na binoathon ni amanta J. Silalahi, marende hita sian Buku Ende nomor 214 ayat 1. Sonang di ahu Jesus, sonang na ro tusi. Unang be ho mabiar laho mandapothon i. Tongtong dijou ho Jesus, sai ro ma ho tu ahu. Taringkot haholongon jala haposion. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Bapa di sorga, Tuhan yang kami sembah. Kembali kami mengucap syukur dan terima kasih ke hadirat-Mu ya Tuhan, atas seluruh penyertaan-Mu. Tuhan sertai kami dari rumah kami masing-masing, tiba di tempat ini dengan selamat, tidak kurang suatu. Lalu, huhut papungu pelean. Dison adong do Ho Tuhan, parbue ni ngolungku na so tartongkian. Sadia ma argana Tuhan, molo sai hita juma sude dangkasa. Jalo ma Tuhan. Partingkianta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami na di banua ginjang. Sai badia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami tung Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita sadari on ro di saleleng ni lelengna. Amen. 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 Jadi songon i do di hamu naposo bulung nami, mauliate dohonon nami tu hamuna ala boi sada roha hita, ala hamu do na gabe laho regenerasi. Dos tu rohamuna di angka naposo bulung nami na mambaen gabe goar marhitehon sian punguan ni na dua. Alani adong pe di ADRT muna, mungkin sada do goarta. Jadi asa tauduti, parjolo ma hujohon hami, molo santabi di angka bapakku na kira asa boi jongjongan on dison, bura margeser. Ito tonga ma, na uli, do suratta. Ito tonga ma manghadap tuson do, ma, manghadap tuson ma. Disi ma. Jadi parjongjongna marhadap tuson. Jadi kedua non dia, molo hujohon non kedua mulai sian sebelah hambirangku ma ate. Sebelah hambirang. Ya. Hujohon ma, hujohon ma ketua umum naposo bulung pomparan Raja Silahisabungan on turpuk na marhojat tu Sungai Nabolak. Se-DPD Provinsi Banten, Ketua Umum Mario C Sinurat. Aha do C non, Amang? Nah, haruan calon. Nah, jongjong ma, jongjong. Iya. Wakil Ketua Saripudin Nadapdap. Iya. Sekretaris sada Lisnawati Sinurat, Sekretaris dua Douglas Tambunan. Langsung sampai ini pakai sersa, anu, ketua, pakai sersa. Bendahara sada Melisa Borussia Nipar. Bendahara dua Rediaman Sialoho. Dia bere nami si Melisa. Gerakannya agak cepat. Ya, Pania, Witri, Bismar, Gabriel, Mikael. Litbang. Litbang, nga dos rohamu ate, na renon hukum dohot HAM. Alai digabung ma dipasada gabe Litbang. Doli Kristo Sukir, Tito S Sidebang, Seksi Minat dan Bakat, Haryanto Silalahi, Silalahi aha do? Silalahi Raja do? Hah? Silalahi Raja Parmahan. Samuel D Sihombing. Saripudin Nadapdap. Wah, double job. Lumayan tu dapat nonda. Karena minat dan bakat dia pasti deh. Ya, jadi na roa adong dope? On nama? Di angka naposo bulung, di angka ianakhon nami naposo bulung, jongjong ma di belakang. Ya, berdiri semua di belakang pengurus. Mana naposo bulung? Ada lagi? Ya, di belakangnya, di belakangnya semua, di belakangnya. Ini ya, penasehat, koordinator pemuda dan olahraga, CPPH. Apa Gisel? Apa Gisel? Jongjong samping di gedor. Koordinator pemuda olahraga CPPH. Jongjong samping di ketua. Sian hamuna i. Asa partingkian on hupasahat ma tu hamuna tuatua nami, mauliate. Jadi sude ma hita dison natuatua, ate jongjong hita angka natuatua, terutama angka koordinator-koordinator turpuk dohot BPA nami, ate. Natuatua, jongjong hita, jongjong hita sude, jongjong hita di jolo ni nasida. Songon i nang paniaran nami perwakilan, asa jongjong hamu. Ate, perwakilan, inanta ni ketua, inanta ni sekretaris, inanta ni bendahara, asa jongjong hita dison, sude angka natuatua nami ate, mandongani, asa sude, asa las roha ni angka ianakhonta on. Iya, itu ba na i pania. Ina muda na rut, ai dia, Balaraja. Amula. Jadi, dos ma rohanta, ise ma na mangalantik, BPH ma ate. Ya, alana underbody nasida do. Udah, ate. Pinasahat ma tu hamu BPH nami, aturhon hamu ma pelantikan ni nasida. Jolo ma hamu BPH. Iya. Dongani na muda. Unang pola itiop kota na i. Molo marcas sian dunia ketua tong da. Oke. Na parjolo, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita nang saluhutna naung hadir apala di tingki on. Di ari na uli, di bulan na denggan di taon parasian on, tepatna tutu di hari Senin tanggal 22 Januari tahun 2024, hari penuh berkat, ate. Saonari nunga terbentuk naposo bulung Parsadaan Raja Silahisabungan Ualu Turpuk Provinsi Banten. Jala goar-goarna pe nunga tercantum di buku ni BPH. Jadi alani i, mulai saat on hami sian BPH dengan resmi hulantik ma hamuna saluhutna BPH sahat tu angka seksi-seksi. Mangula ma hamu di bagasan las ni roha dohot semangat. Mauliate ma. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Di bagasan goar ni Ama, Anak dohot Tondi Porbadia. Oke. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, hulantik ma hamuna pengurus naposo bulung Siualu Turpuk na di Provinsi Banten on. Sah. Jadi dison sebelum ma ate, sebelum bergerak hamuna, sebelum bergerak, adong do modal awal lehonon nami tu. Mantap. Musik, ini musik. Oh, nominalna 10 juta. Masa juta duit, masa 10 juta. 1 juta. Ise bendahara muna? Oh, betul ya. Baik, musik deh. Oke, oke. Semangat, naposo Silahisabungan Tangerang. Penerus. Laos tajalang, Pak. Laos tajalang, Pak. Laos tajalang, Pak. Laos tajalang. Berlanjut dong. Selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Marsai las do roha nami tu, jadi mungkin molo didokkon, apa yang akan kalian lakukan nanti terkait kepengurusan di 2024 ini? Tentunya pertama, apa yang dibutuhkan oleh punguan. Untuk mengetahui apa yang dibutuhkan oleh punguan, apa masalah-masalah yang ada dalam punguan itu. Tentunya untuk mengetahui masalah-masalah tersebut perlu kita telaah satu per satu. Salah satunya adalah mengenai anggota. Molo dibereng hami do angka natuatua nami tarsongon acara na di taon na salpu ate, di 2 taon na salpu ate, di mana acara pesta bolon. Molo dibereng hami nian, huhilala molo untuk secara DPD dohot provinsi Banten, nanggo 200 halak nian naposo i adong do. Alai ma boha ma bahenon, untuk sejauh on na aktif di hami ima 24 halak dope. Jadi pos roha nami di natuatua, ya, boi tongtong angka naposo na lahir dison, boi tongtong gabung di punguan on. Hami sian koordinator naposo bulung ucapkan selamat tahun baru di hita saluhutna. Jadi on intina huhatahon tu naposo parjolo, tu ketua naposo, tetap semangat, jangan pernah kendor. Kita kuat jika kita bersatu. Yang penting jangan ada dusta antara kita. Ima sian ahu. Ini nomor 2. Tu natuatua niba, sai dukung hamu ma hami. Alana di bulan-bulan naeng ro adong do naeng kegiatan ni naposo berkunjung tu bagasta natuatua, ima sahali sabulan. Jadi harap do roha nami, rade do natuatua nami manjalo haroro ni naposonta setiap bulan. Jadi ima harapan nami, apalagi pala godang huboto do hata. Mauliate ma. Boru nami, tu hita ma parjolo tu paniaran. Jadi taruhangku alana dison do angka turpuk-turpuk, ndang pola turpuk-turpuk, sektor-sektor ma ate. Dos ma rohanta ate. Alana saleleng on nunga turpuk-turpuk, saonari sektor ma ate, alana dison do itu sektor ate. Dohot persiapan sektor ate. Alana dison do dua persiapan sektor, sektor Balaraja, Citra, dohot sektor Harapan. Sok hami, so mandok hata, selamat tahun baru ma di angka natuatua nami. Molo au, tanda ma diringku, baru si Lombas Tambunan, Tambunan Lumban Gaol. Molo natuatua sian Bolga. Molo nuaeng domisiliku di Cikokol. Pangidoan nami tu natuatua, ajari-ajari hami natuatua, guru, songon dia hami mangula, mangula tu jolona. Molo adong na hurang, parlaguan nami, Salam, selamat malam. Puji Tuhan, kita bisa berkumpul. Di mana acara di rumah saya. Kami sian boru mewakili Tumpel. Songon i do hami borumuna ison amang. Dapat tamu inong nami, eda nami, ito nami sude, dong kita sude pas. Pada. Marpanganju ma hamu sude tu hami angka ito bolon lainna. Lagi sibuk. Lagi sibuk mencari cuan, inna. Jadi hami mandok selamat Natal, selamat tahun baru ma tu hita ganupan. Selamat menjalani di tahun baru on. Semoga kita lebih sehat lagi semuanya. Molo na adong pe na marsehat di bagas, sai sehat ma di bagas nama Tuhan Yesus. Shalom. Mauliate ma tadok tu Debata, ala na dilehon partingkian tu hita di bagasan borngin on, boi hita marpungu, i ma di siala ala ni las ni rohanta, boi hita pajumpang bohi di bagasan na taon baru on. Tama hita mandok mauliate, ala na boi hita dilewati hita taon 2023, manripat hita tu taon 2024 on di bagas na hipas sehat-sehat hita saluhutna. Jadi, parjolo mandok mauliate tu Tuhanta, ala denggan ni basana boi taripat hita sahat tu taon baru, taon 2024. Pos roha nami, sai hatop ma jongjong di taon 2024 on. Sahat ma tu persiapan sektor, i ma harapan hita. Terus ma pos roha. Ompu Lisi Aletea. Calon pengantar sian harapan kita, jongjong hamu son. Anu mengelak. Mana si Doli? Ini kau. Iya, temanin lah. Ini kau. Siapa yang tambah dokter? Terus. Horas ma hita sude. Shalom. Tuhan memberkati. Amin. Tapi boleh ma ni pumata. Bagasan asi dohot parhundul. Songon i na boi parhundul bohi na mangarambarangi dohot angka inanta nami, dohot borunta. Bagasan songon na pasada rohanta, pasada tahinta, parang jompunta siualu, siualu sabungan, siualu. Sebetulna molo berbicara siualu turpuk bukan gampang. Susah. Jadi, i ma sidohononku, asa tongtong ma tong hita bersiteguh, mempunyai satu niat yang keras. Alana di depan kita ada terbentang suatu hambatan, tantangan yang harus kita hadapi. Jadi, andorang so hatangku, ba, parjolo ma jo selamat tahun baru nami ate, jo, selamat hari Natal ma sekalian. Ketua nami, langsung ma ketua manipuli sian hita sektor 2 tolu. Jadi, santabi ma hita saluhutna. Horas. Horas. Jadi, parjolo ma mandok mauliate hita tu Amanta Pardenggan Basa. Siala dilehon di hita hahipason ganup marsadasada, boi hita marpungu di jabu na marsangap na martuan. Horas. Horas. Mauliate ma tutu di Tuhan, mauliate ma di tingki on, dilehon di hita hahipason, hasehaton, boi hita marpungu di bagas on. Jadi, hami sebagai perwakilan Raja Kesempatan dohot Taman Wale mandok selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Sai anggiat ma tutu di taon 2024 on las ro tu sehatna hita, tamba pansarianta di joloan ni ari on. Jadi, parjolo mauliate ma hata hita tu Tuhan Debata, ala dilehon do kesehatan didongani hita sahat tu borngin on di bagasan na las ni roha. Jadi, di hita na mardongan tubu, pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan, siualu turpuk na marojahan siualu tulang. Hami dison jongjong sian sektor 4 Taman Cibolas. Nunga dibereng hamu kan, riap do hami dison, saling mendukung do hami. Jadi, dison hami mandok selamat tahun baru ma di hita sude, tarlumobi ma di damang, dainang, dohot angka pemuda naposo na adong dison. Tarlumobi ma tu hamuna pimpinan nami, BPH, pomparan ni ompunta Silalahi Sabungan, siualu turpuk na marhata Silalahi Nabolak, se-Provinsi Banten, wilayah Banten Timur. Dohot tatap sangkababa, Bang. Wah, sehat to. Mandok mauliate do ahu, mandok mauliate do ahu di sian patangiangmuna. Maradophon ahu, nga sehat be ahu nuaeng. Impus ulang jo, impus. Kirim salam rumah tangga. Jadi mauliate ma tutu di partingkian na pinasahat hamu tu hami, di hamu saluhutna angka natuatua nami, songon i nang di hamu hami pinaribot. Di partingkian on tutu jongjong do hami sian sektor Tangerang Kota, rap dohot parbalok nami ma Tanah Tinggi. Ala paboa do tutu gabe penasihat di hami songon i nang penasihat di Tanah Tinggi. Pangidoan ni roha nami, silahatan ma hita, asa bapa i ma mandok hatanta. Mauliate. Asa to. Mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma nang di Tuhanta. Salam, horas. Molo na sahalak na sian sektor Serdang Barat, nunga mewakili ma i sian 16 KK na di Serdang Barat. Amang inang da. Jadi, tu hita saluhutna di parsadaan pomparan Raja Silalahi Sabungan siualu turpuk na marhata Silalahi Nabolak. Sahali nai, selamat tahun baru ma hita saluhutna. Ya. Jadi, manguduti muse di ulaonta on nunga ditebalhon i ma BPH kepengurusan naposo. Jadi di hamu angka naposo nami, ahu pe naposo dope. Alana dison na yang berdiri di sini nunga marompu. Alai ahu masih marbapa ya, Bapak. Mauliate ma nang di hita saluhutna. Di siala asi dohot holong ni rohana, di na boi hita tong mangulahon ulaonta di borngin on. Na parjolo sian punguanta Silalahi Sabungan siualu turpuk na marojahan tu Silalahi Nabolak sian sektor Binong, molo tung holan ahu pe na jongjong dison songon tukang panaluan, na ahu ma pasahathon saluhutna selamat Natal dohot selamat tahun baru ma tu hita saluhutna. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di parsaoranta di borngin on. Jadi, hami jongjong dison sian sektor Kotabumi, tangkas do diboto BPH ate. Hami ma sektor yang paling rajin menyetor ate, yang muda ate. Jadi, do hami. Jadi, mauliate ma tu, i do, pasti. Mauliate ma tu BPH nami, i ma na paradehon acara di borngin ate. Langsung ni angka sipanganon. pinarinimuna, sai pangkorhon gogo do baru ma i. Gabe las rohanta, i ma na mamasuki tahun 2024 on. Amang penasehat ma, alana hami sekalian ma do tukar raja de. Sekalian ma tukar raja dan sor. Langsung minta tukar raja. Sok, Kak. Raja Silahisabungan, siamun turpuk na marraja tu Silalahi. Sian nangkaningan hubereng songon na jumrut, songon na mondok-ondok. Di hamu inanami, inang paniaran, angka na burju, inang tua, inang muda. Hami, manang ahu boto secara pribadi mandok mauliate do tu hamu saluhutna paniaran nami. Alana hami angka ama sangat didukung hamu do hami di setiap hari Senin. Songon didok inang tua nangkaningan, dipaingot asa ro tu hari Senin. Jadi hami mandok mauliate tu hamu, nang pe tonga-tonga borngin hami sahat di jabu ate hami de. Las ma rohamuna. Unang adong, adong hubili nang sidok marga, udah di dua jaja kau. Itu ikut cipit. Raja Silahisabungan. Jadi na paduahon nang tu hita na marhahamaranggi. Ahu secara pribadi mangido maaf tu hita saluhutna. Memang ahu halak na tegas, disiplin. Ate, molo tung pe adong na hurang lobi pangkataionku maradophon hamu di tahun 2023 i, saya secara pribadi minta maaf. Olo inang, sipata olo songgak-songgak di ahu, di sekretaris nami. Olo sipata olo ka naik tensi. Iba masih nomor 2 kan. Si nomor 2 tu kira aja kan paling emosi. Siap porbaran ni ompunta. Jadi marpamuati ma rohamuna. Tu ahu pribadi na, khususna ahu, i do na paremosi betul. Jadi di angka hata na hurang lobi di tahun 2022, songon huboan hamu di tahun 2024 on. Tamarayaki ma hita naung komitmen di tahun 2019 di Binong. I ma tartiop, i ma taingot tu angka ari na maju, nang tu dengganna hita punguan Raja Silahisabungan saluhut on tarbarita sahat tu dunia. I ma na paduahon. Na patoluhon, angka naposo nga mulak? Ndang dope? Nah, hamu angka naposo, ate, on pengalaman do da, ahu secara pribadi. Molo pengurus iba, ingkon berlapang dada. Ate. Ndang sian. Olo sampe 50 lembar. Artina dison, tarlumobi ma di ulaon las ni roha na pamuli anak. Adong do dison martolu M. Sude do na mangulahon sian sekretariat on. Di angka natuatua nami, songon i dohot ulaon habot ni roha. Marhata raja, martonggo raja, manang na pangaramoton na berkaitan tu habot ni roha. Alani i hutulis hami dison, holan tingki ulaon unjuk molo di habot ni roha di tingki partuat ni. I ma na hutulis hami dison. Molo tabereng disi, langsung ma hita tu paling na torop halaman sada, dari pada pertama i non, ulaon las ni roha dohot habot ni roha. Songon i do kesekretariatan. Pesta luhut bolon dua hali, termasuk ma di hita dohot na di Silalahi Bolak. Rapat-rapat BPH, nang na anggota kerja, delapan kali pertemuan, ualu hali. On na tercatat, godang nai dope na so na catat dison, ada garis-garis besarna. Na mangutusi pelantikan sektor baru. Jadi, di dung kepengurusan di Tungkir Raja, tolu ma na jongjong sektor ualu turpuk. I ma na parjolo Parung Panjang. Parung Panjang sebenarnya nunga adong 15 taon sebelumna, alai ndang berenduk, ndang tu dia, tu Bogor ndang, alani huririt hami ma, akhirna halak i pe las rohana gabung tu Banten Timur. Na musti muse songon sektor na baru, Taman Walet, na disusul muse sektor Rajek. Hah? Sektor, i ma molo songon sektor. Na musti muse na terkait tu sektor. Kemungkinan di taon on sektor Panongan, nunga mangkatai hami dohot pengurus, mudah-mudahan karena adong dope angka permasalahan disi, secepatna ma adong muse nangkin sian Panongan. Terus sektor Graha Raya, punguan Silahi Sabungan Graha Raya, kebetulan apala tinodol ni Amanguda Ompu Aditya, mudah-mudahan ma di taon on asa tamba balga punguanta on. Amin. Songon i nangkin sektor persiapan inna Harkit dohot Tiga Raksa Balaraja, sebetulna adong do di kegiatan i naung hutulis hami disi, nunga i hami marrapot na naeng membentuk DPC, DPC di Tiga Raksa Balaraja. Alana adong disi punguan Silahi Sabungan pitu sektor molo so sala, na adong saonnari, molo boi boha do carana asa gabe tu ualu turpuk. Tarsongon i ma, na Amanguda, amang tua niba, amanguda niba, ama inang tua niba dohot inang uda niba, ito niba dohot angka lae niba sude songon i ate, nang songon i di hamu angka naposo. Ai ma mulak naposo i? Oh, i na leda murdohon sude. Jadi molo sebelum hulaporhon, taringot tu naposo on, memang naposo di jabu antar godang do. Antar godang do naposo di jabu, alai mungkin nunga parjolo halak i masuk di naposo Silahi Sabungan Balaraja. Jadi mungkin itu tugas dan PR-muna ma i kan untuk bergabung dohot naposo bulung na adong di Balaraja. Kebetulan muse molo naposo na di jabu on ndang di Tangerang on tinggal. Antong di pangarantoan alana marsikola dope. Ate, i ma songon tu ketua naposo, alana memang, bah, ai atau didukung hape pengurus ni BPH do, olo inna hamu annon kan, hape ndang isuru angka naposo i inna. Alai mungkin untuk taon on ro na maksud saya dalam selesai. Oke. Nah, jadi sai anggiat ma. Jadi semangat ma di hamuna. Molo songon pengalaman on, kurasa sude do hita na punasa pengalaman kepengurusan naposo di setiap kegiatan-kegiatan. Alai molo au memang antar seringan do au di kebendaharaan. Di dia pe. Baik di gereja, baik di dia, memang antar godang do hutiop kebendaharaan. Alai mungkin laporan on nunga profesional, alai mungkin godang do tong kekuranganna. Jadi nunga rap manjaha hita rade laporan on, mungkin ndang pola opat orang mulai sian ginjang sampe tu toru, cuman holan total ma manjolo, total saldo da ma, saldo do tong na tabereng molo di laporan keuangan kan. Total saldo na i, molo tertulis disi 22.763. Setelah direvisi hami, 22.269. I ma total saldo tu saonnari, ma berikut ulaonta sinantoari. Na pamuli pahuta boru hita di gedung UPIT Hall. Jadi, baik, molo tung adong angka na lipet, tarlumobi ma tuiran-tuiran sektor, di lembaran patoluhon. Jadi dibaen hami do disi sampe bulan piga setiap sektor i naung mambayar. Na tinta hita mi alak i ma nasida naung mambayar iuran. Jadi molo adong na hurang sampe tu taon 2023 Desember i, asa marpangidoan hami tu ketua-ketua sektor asa dipaingot angka bendahara asa ditransfer. Alana i do na laos sipangkehononta, tu sude angka kegiatan-kegiatanta. Jadi molo tung pe adong na salah tulis disi, misalkan sebenarna nunga sahat tu Desember i bayar setiap sektor i, boi ma dikirim jolo muse bukti transfernya dikirim ulang. Alana mungkin alana bertumpuk-tumpuk di grup i nongkan, bertumpuk-tumpuk, adong untuk Luhut Tambolon, adong untuk, aha do na taulahon na rehe na musibah tu angginta Bapak si Windi, adong muse na laho tu sewa sekretariat. Jadi kadang-kadang bukti transfer na i bisa olo tertumpuk-tumpuk. Jadi mungkin adong na terlewat, molo boi dikirim ulang ma jolo bukti transferna. Molo hira-hira merasa setiap sektor i nunga lunas sampe Desember 2023. Alai molo memang ndang dope merasa lunas, berarti dilunasi ma. Ala, ate. Shalom. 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 Horas ma di hita saluhutna. Horas. Jadi memang parpunguanta judulna i songon acara syukuran tahun baru do ate. Adong pembentukan pelantikan BPH. Jadi alani marhite on pasahat hami ma selamat tahun baru ma di hita saluhutna. Selamat tahun baru. Dengan semangat yang baru. Iya. Jadi molo di ari Senin na uli on agak beda do ate. Memang sengaja do buat hami on. Alani biasa molo tingki ari Senin saonari on angka wajah-wajah trapesium do sude. Iyo. Alai molo pada saat on angka, molo angka gadis-gadis cantik, ibu-ibu cantik na hadir mendampingi hita. I ma kelebihanna. Jadi asa dibereng buat tu angka kegiatanta di sekretariat, di songon nangkaningan angka pengakuan ni angka inanta, didukung do sude angka kegiatan ni ama dison setiap hari Senin. Jadi i ma bahenon nami tu hamuna, tetap ma dukung hamu hami, asa tetap boi mardalan angka ulaonta dohot kegiatanta. Jadi nangkaningan nga denggan dipatorang sekretaris dohot bendahara nangkaningan angka laporan keuangan dohot laporan kegiatanta ate. Jadi anggiat ma boi taterima, molo so taterima boi do muse songon didok ni bendahara tajapri. Asa boi lam tu denggan na memang molo hubereng angka pembukaan ni halak on, kurang do hubereng halak on. Laporanna ndang lengkap. Jadi kadang-kadang na so boto hamu, hutekor do halak on torus. Oke lah. Artinya itu pimpinan harus tahu yang salah, yang benar harus dibenahi. Jadi songon hami sian BPH sebetulna program nai, ala hami poso-poso dope. Poso. Poso-poso dope. Nah, godang do sebetulna program nami. Alai angka molo hubereng do sian hita on kurang mengikuti, kurang boi maraha mendukung, ninna ma. Songon program ni nga dibaen untuk pendataan ni naposo, nga ima angka na denggan di taon 2024 on. Jadi songon tu naposo bulung ate, selamat ma di hamuna, selamat bekerja. Harus ada visi dan misi, itu yang pertama. Molo adong visi dan misi, nga adong tujuan ni, tu dia. Baru dalam punguan ini harus ada komunikasi dan koordinasi, itu harus jalan. Asa tercapai tujuan ini. Jadi i ma sipasahaton nami tu hamuna. Sipasahaton nami tu hamuna, tetap ma hamu kompak, tetap solid. Aha programmuna paboa tu hamu, tu hami, tu BPH, hami sebagai orang tua tetap mendukung hamu, boha asa lam tu majuna. Songon i ma na boi pasahat hami, tung songon i pe nangkaningan ate, sipanganon na boi huparade hami sian BPH, Tuhanta ma mambahen pasu-pasuna. Emma tutu. Emma.